Wetin dey happen? Na this protest no be here o. Hey! This one now, this one just, e don catch fire. E don catch fire. E don red. I carry the video say make una come watch am, because no be only me go watch am. Only me no fit watch am at all, because of say the way wey Nigeria economy just dey go down, dey go down, dey go down, dollar come dey high, dey high. Ah, wetin happen? Wetin una want make we do? The poor masses, how dem go take manage? Ah, abeg, our leaders, make una mercy for us. Make una show pity. Ngwa, make una see how dem dey use dey do the protest, because this one, nobody dey shame again o. Ha, abeg, come out, make we fit resolve this issue so that whether baba go fit carry everything put am normal. Because you and I know say fuel na 200 naira before, even 150. Now fuel na 600, 700 naira. Wetin dey happen? We dey go up.